Acá estamos y vamos a hacer un slime sin vortex, que pues la que va a hacer es mi hermana, así que pues esta no saludé, voy a saludar y hey, ¿qué onda chicos? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien, porque hoy les traigo un vlog que mi hermana va a hacer un slime sin vortex casero. Entonces vamos con el video. Bueno, hola, pues voy a hacer Is this what I was meant to see? How was I to know? I don't know. Been fading for some time, but part of me is holding on, trying to let go. O detergente. Harina, cola, como se dice, O pegante. Un recipiente. Y pues ahora cogeremos el vinilo, o como se diga por los Tenemos que mezclar la pintura o el vinilo, como se lo quieren llamar, con el pegante. así que lo mezclaremos como se Vamos a mezclarlo. que no quede lo blanco, porque si queda lo blanco queda todo mal. Así que no Parece como un huevo. no tiene que quedar lo blanco. Vamos a mezclar, porque el blanco daña. Ahora pues echamos Un poquitico de agua y lo vamos a seguir revolviendo. Mira que queda muy espeso, así que lo que haremos ahora es echar la harina. Echarle bastante para que no quede tan espeso. Para que no quede tan húmedo, tan mojado, porque después uno de estos, así, no te va a quedar al principio mojado. Pero luego cuando eches harina, se va a quedar sequito y va a ser como toda una pasta. Entonces chicos, esperen, voy a hacer un corte porque están timbrando mi casa. Y bueno chicos, perdón, acá está mi amigo Belandia. Y pues ahora pues seguimos revolviendo, podemos ver que está quedando bien las y pues ya no tenemos que echarle pues la cocina. Echarle esta bolsita. Mira, podemos ver esto. Ahora llegaremos con la cuchara. Pedidos. Bueno, es lo único que te voy a mostrar. Mi hermana es la que está viendo ahora mismo el video para que se vea mi cara, porque me voy a torcer la mano. Uy, Felipe. Listo, ahí tenemos el gel. Cogeremos el otro pedazo y haremos lo mismo. Bueno chicos, entonces esto ha sido todo este video. Así que no olviden darle un like, suscribirte, no olviden seguirme en Facebook. Nos vemos en el próximo video. Adiós. Adiós putito. Adiós, putitos.